Ahora si nuestro guardado metió el pie hasta el fondo del bache y terminó en un momento muy bochornoso al presumir el uniforme que usaría el Betis en la temporada, pero sin saber que era un dízeno fake. Em suas redes sociais compartilhou o que segundo ele seria o kit que usaria o equipo, sem dar-se conta que os suyos de Aloha Bianeto Y era completamente diferente. La diferencia estaba en los patrocinadores, el color del short, las medias y las franjas que atraviesan la playera, mientras su modelo tenía 4, el oficial apostó por 6. Assim que depois de regar el tepache, terminou por borrar sua publicação, aqui está el uniforme oficial. Mas notícias em MSN, Leon manda mensagem a la afición del Villarreal, vídeo de AS México haz clique para ver el vídeo completo vou ver a reproduzir vídeo SGOINT eleito reconoce que Atlas aún no ha librado el descenso los rojinegros se encontram 13 pontos arriba de Veracruz, último lugar em la tabla de cocientes. Medio tempo jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017 jogadores que se retiraram de La Liga MX este 2017 medio tempo de Tultitlán a Andorra, la historia de Alan Peniche su sueño de jugar em Europa legó de surpresa. Medio tempo cancelar 0:00 e 14 minutos configuração desativado HDHQS de lo Leio manda mensagem a la afición del Villarreal Leio manda mensagem a la afición del Villarreal AS México ver mais vídeos compartir TWTTAR compartir correcar mirar proximamente leitor reconoce que Atlas aún no ha librado el descenso medio tempo 0:54 minutos jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017 medio tempo 1:13 minutos de Tultitlán a Andorra, la historia de Alan Peniche medio tempo 4:30 minutos Murder Claw, luchador graças ao basquetebol medio tempo 3:47 minutos Adriana Gimenez regressa à la piscina é universal 2:30 minutos promessas del futebol em 2007 que foi de elos, Homem.tv 0:53 minutos Vamos por título Internacional Torres Nilo Medio tempo 1:38 minutos Arribas nego a ser conflictivo pero no se deja pisar Medio tempo 1:25 minutos Refuerzos del Atlas buscam brilhar em Liga MX Medio tempo 1:47 minutos Henry Martin compara ao América com Seleção Medio tempo 0:37 minutos Darwin calma e espontâneo regala su player e Y ovaciona o Medio tempo 1:20 minutos sim Tuca, é o campeão regressou a los entrenamentos medio tempo 0:54 minutos 6 futebolistas que truncaram sua carreira por las drogas Homem.tv 0:53 minutos La mexicana que lede una medalha a Canadá medio tempo 2:47 minutos Me dijeron que la luta extrema que era una tonteria pagano medio tempo 3:57 minutos Harry Kane supera a Messi como máximo goleador de Europa Expansão 1:03 minutos SGOINTE